Daksina mangkin katur. Inggih lanturang titiang sané mangkin ngaturang indik suksman daksinané punika. Anggén tapakan Hyang Widi. Daksinané punika wantah anggén Ratu Srana pinaka tapakan Ida Sang Hyang Widi. Nyolang gumi punika. Srana daksinané punika madaging sané mawasta kalapa. Kalapané punika wantah lambang jagat, lambang gumi. Taluh lambang Sang Hyang Widi. Taler wénten srana taluh utawi adéng, lambang Ida Sang Hyang Widi Wasa. Bija ratus panca déwa. Makuéh sayuwakti sranané sané kaanggén mangda dados daksina wénten bija ratus malih. Bija ratusé puniki wantah lambang para déwa. Perosan lambang Trimurti. Daging porosané sané wénten ring daksina wantah lambang Ida Trimurti, Brahma, Wisnu, Siwa. Mangkin bapa manuturang apang pedang. Inggih, gentosin titiang daging caritané sané mangkin niki wénten pitutur ramanipun. Né madan Catur Prawerti. Pituturipun Ira Rama sané pacang katiba ring ipun pianakipun inggih punika wantah sané mawasta Catur Prawerti. Catur Marti papat Wénten bacakan catur, caturé punika marti mateges papat. Prawerti marti pidabdab. Catur mateges papat, prawerti mateges pidabdab sayuwakti. Bacakannya ento sami. Wantah asapunika sayuwakti indik bacakan Catur Prawerti. Kapertama Arjawa banget pinuji. Sinalih tunggil indik bacakan Catur Prawertine punika sane kapertama mawasta Arjawa. suang séda. Malih pacang ngaturang titiang, kawéntenan jagat Bali dawegé punika wénten mapilah-pilah sékta, makuéhnyané sia sékta. Ring sajeroning ngastiti Widi. Ritatkala pacang ngrastiti utawi ngaturang sembah pangubakti ring Ida Sang Hyang Widi, durung-durung pastika pateh-pateh sayuwakti indik tata carané panjak ring Bali. Napi kamargiang Kawéntené daweg nika sayuwakti wantah matiosan sami-sami mamargi, tan wénten pateh pamarginipun. Nika kocap sané yukti. Mawinan wénten rebat, mawinan wénten sayuwakti mawasta selisih, utawi yén sakadi basa keréné mangkin selisih paham sareng nyama, sareng brayane sané tiosan. Sékta tios kocap iwang. Rasa egoipuné mabukti sayuwakti sané siki orang iwang, sané siki orang iwang, patut kénten sayuwakti kawéntené daweg dumun ring jagat Bali.